E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei khñion ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Tæ paralok, katwa ym pu em u jai jai i man i long hei yatoh wa iwa jia ha Jammu and Kashmir, ka Pakistan dang teiñ wei dang sorsa beit ko haduh ne ka sngi. Boi hiar thma ka India ya ka. Wei da ngait ko leh wa ye ka India u attack ya ka ha iwon iwon i por. Kamtæ da phah ko ya kiwa chong chnong ka POK namo Pakistan Occupied Kashmir wow ya tiar bam tiar dih, namo stock bam stock dih, ryngkat wa ki dawai da pon na ka bynta ar bnai. Wei ini da phah ko cha ki 13 tylli ki constituency wa em chajan ka Line of Control ne LOC. Hei yatoh wa iwa klam ne post u Yunus ha Facebook yong o, wa lada jia u hiar thma ka India ya ka Pakistan, ka Bangladesh wan daw hiar wei daw knieh ko ya ki ñiaw tylli ki jylla ka North East, ki Seven Sister, deiwa ya krehlang wa ki chipai ka China. Neiliang ka Ministry of Foreign Affairs ka Bangladesh wan da ong ko, wa itæ i klam u Yunus toh i klam yong samen u, wei ymtoh ka sorkar Bangladesh wa klam ya kitæ ki kyntien. Hynrei da klam u du o hi samen. Ini ym em jingyatoh iwa ka sorkar Bangladesh, neibhah ka sorkar Bangladesh leh kam em u pdiang ko ya kam kitæ ki kamwa ong u. Hei yatoh wan wa uni u montri ka Pakistan, u wa kam u hiar thma ka India ya ka Pakistan hapoh 24 lane 36 kynta, da chah block ka X account u namo ka Twitter ha India. Ka Congress Working Committee leh ne ka sngi da ong ko, wa ymtoh ka por u leh politics, hynrei da toh ka por u sikai ya ka Pakistan, ne teach them a lesson. Hadien wa dep ka Congress Working Committee wow ong kamtæ, uwi na kiwa yahkhmat ka Congress u wa man leh u montri rangbah wa rim ka Punjab wan, da ong u, wa iwa jia ha Pahalgam ymtoh ka surgical strike. Hei yatoh wa ini iwa ong u, neiliang u National Secretary ka BJP wa u Minister ka Delhi da ong u, wa lada kwah yei proof haduh katæ, tæ lai dei lai pait cha Pakistan chirup wa u Rahul Gandhi, dep tæ check heiwon jia ka surgical strike. Hei yatoh wa kani hi ka topic, neiliang u MP ka BJP da beiñjor biang u ya ka Congress, deiwa ong najrong tæ ka Congress Working Committee, tangwa napoh napoh wan man ki ka Pakistan Working Committee. Deiwa ong leh wa ka Congress kreh ko yow e lyer namo supply oxygen ya ki chipai wa ki kynhun lehnoh ka Pakistan. Kamtæ da sdang ma da sdang biang ka thma ktien hapyrdi ka BJP wa ka Congress. Ujor ki paidbah cha ki pulit ka Hyderabad pyrchah ya u nong ak film u Vijay, hadien wa compare u ya iwa jia ha Jammu and Kashmir cha ka tribal clash, wei da pan map u leh ha X, deiwa ong wa ym em u mut u pynsniawsih ya kiwon kiwon, wei deiwa ong leh, hawa ong u tribe, ym em u mut u ong ki Scheduled Tribe, u mut he u ong tribe mut yong rim. Ka Jammu and Kashmir Waqf Board da khut kreh ko ya u diah yong u Syed Adil Hussain, u wa da chah siat yap heipor wa yarap pynlait im u ya ki tourist, ha i por wa siat ki nonglehnoh ha Pahalgam. Wei ini i khut kreh ki ya u kam chibynta wow pynyoo wa burom wei sniaw diaw ki ya iwa jia wa u payu yong o. Sa kawi wan ka jingjia kawa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, wa chah beh skur kawi ka khynnah class 11, hadien wa viral iwi i video wa pynyoo wa khoh ko ya ka lama Pakistan, kawa da biah da kiwa yakhih cha sarok, heipor wa pynman yakhih ki ini wa dep hei yatoh wa iwa jia ha Pahalgam. Hadien wa da viral i video wa pynyoo wa khoh ko ya katæ ka lama, da em kattu katni ki local organization kiwa ya lai cha skur ko, dep tæ dawa ki wow beh skur ya ka chisyndon. Ka India da pynbna ko wa ki chipai yong i u pynemkam ki da ka shoulder fire, kiwa siat ki deiwa booh ha tympha, yow siat tympdung ya ki aircraft, ki choppers wa ki drone yong kiwon kiwon ki liang pyrchah. U Minister ka Karnataka Housing and Minorities u Zameer Ahmed Khan da ong u wa u man u u wa pynkhreh wow lai cha Pakistan yow hiar thma, deiwa ong leh wa lada chah u Prime Minister wa u Home Minister ka ri, u da ready u u lai deiwa keiñ da ki suicide bomb, dep tæ attack ya ka Pakistan. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, sniawbha i subscribe, like wei share ya ki video. Khublei chibun.